Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib peb nyob rau saum huab cua no. Ua ntej tshaj plaws no, ces kuv yuav los hais txog ntawm cov tub Hmoob uas mus ua Hmoob lub neej. Peb ib tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej tau hnov kuv zaj lus no lawm, qhov yog los peb yuav, qhov tsis yog los peb muab tso pov tseg. Tau kuv hais li los kuv pom coob coob leej tau raug txoj kev txom nyem, mas ntau mas kaw. Yog li kuv hlub tshua txog nej sawv daws heev, vim kuv yog Hmoob thiab. Kuv thiaj muab cov lus no xa nrog huab nrog cua seb nej puas hnov. Yog tias nej tau hnov lawm, ces txoj kev ua Hmoob lub neej thov tsis txhob mus kov. Tau kuv hais li los, kuv qhia tseeb rau peb cov Hmoob Nyab Laj, kuv kiag twb tau mus pom thiab tiv kev txom nyem, kev tshaib kev nqhis tau peb lub xyoo. Xyoo 2014 yuav tag, tsiab peb caug yuav tawm tuaj 2015 ntawd, kuv tau taug txoj kev uas raug khi ntawd los txog rau xyoo 2019, kuv tau thov kev tawm rov qab los tsev, vim muaj ntau tsav ntau yam tsis zoo li siab xav. Nej cov yuav mus ces nug kom zoo nawb. Thaum nej mloog tag lawm, kuv xav tias nej yuav pauv siab los muaj. Qhov zoo tshaj ces peb tsis txhob mus, tsis txhob ua txhaum txoj cai hauv teb chaws, yug thiaj tsis muaj txim mog. Tsis txhob ua ib yam li kuv nawb mog. Qhov chaw ntawd ib txom nyem tsis muaj noj, ob nyob li dev pw li npua, vaj tsev khoob lug, peb paub hnub no tsis paub tag kis, paub hnub nyob tsis paub hnub tuag, nrhiav hnub noj hnub, hnub no lub hav no tag kis lub hav tod, zoo yam pab npua teb nyob tsis muaj chaw. Kwv tij Hmoob li no puas txaus tu siab? Peb cov uas tseem npaj siab thov muab tso tseg, yog yuav tau tsis tas peb mus ua los yeej tau lawm. Yog nej mus tau qhov yog ces tsis luaj twg, yog nej mus tau qhov tsis yog ces yuav txom nyem. Tej zaum yus twb tsis tau pom, yus txoj sia twb ho tu ua ntej los muaj. Tau kuv hais li no los vim kuv yog tus pom ntawm qhov muag, kuv thiaj muab tshaj qhia kom nej txhua tus paub meej tsis txhob mus, vim kuv hlub nej heev li tsis xav kom peb raug txim. Kuv thiaj muab coj los hais rau saum YouTube no, vim lawv cov nyob sab tim ub muaj ib txhia cov uas nej pom nrov nrov thiab pheej tso tshwm hais txog Hmoob teb chaws ces dag nkaus xwb. Luag cov uas yuav ua Hmoob teb chaws, luag tsis lam muab tso tawm saum qaum rooj. Cov luag ua muab Hmoob teb chaws, luag ua qab rooj xwb. Txawm koj xav pom xav paub los koj twb tsis pom ib qho. Cov niaj hnub uas nej pom nyob saum YouTube ces qhia tseeb tias yog dag nkaus xwb na. Txhua yam kuv hais los saud, kuv tsuas hais li muaj xwb. Lub neej Hmoob nyob hav zoov hav tsuag, tsis muaj ib txhab qoob txhab mov rau nej noj nawb. Yuav noj ces yog yus lub zog thiab ob txhais tes, ib hnub noj ob pluag. Twb yog hmoov kawg lawm, qhov tsis tau noj ces tej lub sij hawm ib hnub ib hmos los twb tsis tau noj, tsuas yog tau cua qog txoob xwb mog. Nej xav li cas xwb, thaum nej mloog tag thov tsis txhob kov lawm. Nrog poj niam tub se ua noj ua haus yog ib qho zoo rau koj nawb mog tus phooj ywg uas tseem yuav npaj siab. Txuas ntxiv qhov no yog qhov uas kuv rov qab los txog tsev, lub neej puag ta poj niam los khiav mus yuav txiv tag, muab xav los tu siab heev nawb. Yog koj tso tsis tau koj tus poj niam tseg, ces txhob ua li kuv mog. Kuv los txog nom tswv hu kuv mus nug txog txoj kev ntawd tsis yog yooj yim rau peb nawb. Tab sis yus nyoo txhaum lawm ces yus thov yuav ua neeg zoo tsis tái phát lawm, ces lawv kuj ua ntawv cam kết rau yus. Yog li ntawd kuv thiaj li tuyên truyền rau cov phooj ywg tsis tau paub kom nws ras xeev, txhob ua txhaum nom tswv txoj cai hauv yus lub teb chaws. Txhua yam kuv txom nyem tseem tshuav ntau heev, tab sis tsis muaj sij hawm, kuv tsuas muab hais tso tseg li no xwb. Yog nej xav paub meej tshaj ntawd, comment tuaj nram qab kuv mam teb rau nej sawv daws. Nyob zoo.